بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. Añí Muhammad Saleh, añár bafor nam Muhammad Said. Toi Mondur Uttara Hañsar Bilor ede Bangladecor maze Rohingya refugee camp Balukhali uánor maze cíka cíki morkozor bani ar uggwá hédmot guzar, hédmot goróiya. Alhamdulillah, Rohingya zuban cíka cíkir morkozor andare añára eto mehénnot goríyore, zeçé honó bajet nai, muhsinin ókkole túra múra dile mastor ókkololla, hín mastor ókkolore di bore hát kena, mogor mastor ókkolor mehénnot yián salu rakíte, jari rakíte, که مزدور خوشدل کند کار به. Añárattú ducón mastor asé, aró aró mastor ókkol asé. Añára beggúnore zodi kessú di faittám buliyóre, ze mozdurer dil kúci raké, mozdur híba kúc dil ola mozdure ham beci gore, en asé. Toi monke beca beci buzai. Te añára edin hocto duk gorí, gorír kiya, mastor ókkole gorír kiya hoilé, beggúne gorédde ham yián Allah taalaye Kuran Córifor maze zubanor sombonde hoiyé. Allah taalar boro nicáni ókkolor bútottun. Yián nicána hoóde yián, yián zar nicána tar ar zonor no. Yián Allaye gorí faijjé de oinno kiyé no. Yián ar de asé nicána, yiánor maze beci boro boro hékmot ókkol asé. Ín Allah bade kiyé no fare. Yián ede ki duniyair koumore ekzon loi ekzon, ek koum loi ek koum alok goijjé, rong dhong hotábattara, toi zubano alok. Te ze koumor zuban, hé koume mar feçottú cíki aiyé, zuban loiyóre kaida bana de, kaida loiyóre zuban bana de no. Zuban ehón ek dhoilla soler. Ei hísabe kaida uggwá banaiyé. Kessú bec muddotor bade zuban no zodi ki ói zagói, ekká lorasora óde óile kaidar yó lara foré. Kintu kaida loi zubanore honódin honikka lari no faribi, honikkattú cókti nai. Yián usul zabeta yó no, yián tobiyot ar fitrot nai, caro no. Etolla zubanor sombonde honó hotá nai, bos zuban ibá Rohingya koum zeéttu óite duniyar wujudot aiccé, héttu óite tará zuban Allaye foida gorí diye, ar zuban ibá asé. Tóile zuban ibáre eribár hodún jinis asé. Mane, kitab fottoror maze hefazotolla buliyóre, zottonolla buliyóre, manúicor hañsé fatháibolla, maincór hañsé zuban loiyóre, elómore fatháibolla buli zubanor wosila loiyóre. Maincé maincé zar zar zorurot loi, zar zar hodún ham loi, sobob loi, maincé maincé dol ói táki no fare, etolla lekár cokol loi, lekár tarar maze bóriyóre, maincór hañsé zodi kitab foóñsa, maincé ettú elómore cíki fare, ar kitab ibáre maincé fúañti rai fare. Alot zouk, zalot zouk, bacát zouk, hóñrot zouk, bilot zouk, murat zouk, feñzor loi zai fare. Héndilla mobailor maze lekí fare, ikká gorí fare. E hotálla lekálla hodún alfabet lage, mane horof ókkol lage, lekár cokololla. Zubane bóledde híba to zubanot asé, Rohingya asé, zuban asé, zubanor maze abar nizor hotá bacá ibá asé. Toi leká uggwá hámaha lage. Leká ibá Allar zubanor zen, koumore zen, ar uggwá koum loiyóre binno goijjé, alok goijjé, bec kom goijjé, zuban zen bec kom goijjé, kalcar zen bec kom goijjé, adot akhlak zen bec kom goijjé, táka tuka zindigir hás hususiyot, ín adot hususiyot, ín zen bec kom goijjé, leká yián beci boro jinis, yiáno bec kom ór nanore Kuran ar hádise sar. Duniyair koumor bútore Becá-becí koum ókkolor hálot yían buzái de. Zar leká uggúa tattú alokúa fura uggúa loi no miya. Udáijja no ówa foribó. Udáijja óre maincé, udáijja jinis loiyóre maincé, udáijja solle maincé fiçá no bana, bana bát tún randí de honó boitta. Yáttu abar ziyán Allah udár ainné yían goré de, ho zaitta ham gorí no fare udáijja jinis loi. Udáijja longi ek sát findé de, udáijja bazu ek sát findé de. Héndilla udáijja horof loi, íba udáijja leká leikkíl, nizor leká íba zibá niki Sanskrit bacáttun Bormaye nelaiye, Sanskrit lekattún Bormaye nelaiye, Moge nelaiye, bade Sri Lanka olaye nelaiye, bade dase ar hone nelaiye, Banglaye nelaiye, Hindiye nelaiye, ar Rohingyaye yó nelaiye. Arkan hóde zaga yían, no maze leká fora loi, onna leká loiyóre fora fori, iín hom accíl, Mog razare Borma razaye hámica zalaiye, kekke cáçaiye, héndilla musolmanore abbar Bormaye Moge hárottu zulum goijje, héne zaiyóre leká ibá utori no toóre. Te Moulana Hán sáb, Maddadilluhul Ali, íbar háyatore daraz goró, íbar Allaye sáhate kamela douk. Ar híba adde íbar fúañti mehénnot goijjé de ze manúic ókkol asé, aññí edún maincór nam no dórir, ín beggúnore Allaye rahám gorók, korom gorók, ítarar dase bálair faldar e ahérator maze bor gorók. Toi ítara mehénnot gorí, hoctho goríyore, e Sanskrit zubanottún e lofzo iín agor ziín neilla accíl, héttun híinore abbar cári cúriyore, zendilla ze honó zuban olaye nize zibá leká bana leká íbare bosór bosór ba ek zomana bade arek zomana dibla cári cúri uzu gore, cúndor gore, zuz gore, yían fottí koumottú asé. Yían duniyar maze zubanor zibá niki ki asé, sentar asé duniyar, ere yó de asé, híin de asé, jari sari asé, híin ítara kobul gore. Toi añárattún de asé endilla, e leká ibáre cáriyoré durot ainné zibá loi añára lekaleki gorír, muúmikká aró de asé endilla gorónot táile goríbo, elomdar ókkole. Yían óiye de, uggwá koumiyot, uggwá koumor, koumiyotor etebari jinis. Yían niyom endilla. Te hotalla ei Rohingya koumor bútore elomdar beci hom kiya? Bout kiye bole goni saiye de ere, gura 20-50 lak Rohingyar bútore bana 10,000 anik bole fonná ola fa za. Héçe bútore yó beci kamel mukammol no. E tura mura honoboitta ga hárai hárai de héddur fonná ola. Yíanor sobob dóredde beggúnore, tojoroba loiyóre maincé beggúne buzedde, zuban nizor gúal leká nai de hé hotalla. Oinno zuban óile íbattú word yad gorá forer, abbar de asé grammar yad gorá forer, matá sil háli, te héddur ki gorí no fare, mozlum koum, hókumotor torfottún de asé ki nai, sahaijjo modot nai, bolke aró kuli, sanda, zulum, ziyól, bade mair dóir, kisím kisím zulum, ar tabbe ókkol, tabbe ókkol, tabbe ókkol, munafek ókkol, saista tabbe, elomdar tabbe, beelom tabbe, e tabbe ókkolor duara aró zaleme bol beci faiyóre koumore zulum gorónor duara koume oinno báca loiyóre, Bormis loi, Urdu loi, Arobi loi, fonná ola boni mela suzuk no fa, beggúnottú mura fera maze zindigi giyé goi, fonná inda asé oinno báca de tolla doro hísabe, elomdar boni mela suzuk no fa. E hotalla ni koum ibá elomdar bointe nizor zubanor, nizor uggwá leká loiyóre, nizor zuban loiyóre elom ókkolore cíka foribo. Toi koum ibá zulumor halotottún uddár ói, gulamittú uddár óiyore, girosor zindegi, malekana zindegi gorí faribó, momlukana zindegittún uddár óiyore. Allah taalaye ei zuban ibá adde, ei ze leká wala ira añára cíkacíki morkoze adde, sára duniyar Rohingya beggúne zar zar mehénnot loi tete, illa mocuwarar sáñte enferadi, personally, mehénnot gorí zar, beggúne taid modot goille Allah taala de asé, onorar de asé, amolore Allah kobul goribo. Ar Allah taala onoráre koum millotor hédmotolla buli toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.